Bonjour à tous et à toutes, bienvenue avec Saveurs Méditerranéen. Salam alaikum, مرحبا بكم مع Saveurs Méditerranéen. اليوم غادي نديرو واحد الحلوه بالبيض الصفر، البيض المسلوق الصفر. Aujourd'hui, on va faire un petit gâteau, des petits sucrés, des petits sablés, pardon, à base de jaune d'œuf dur que j'ai fait cuire. On va avoir besoin de 5 jaunes d'œuf. غادي نحتاجو 5 نتاع صفار البيض طيبين مسلوقين. 350 g de farine, 350 g تاع فرينة, 100 g de sucre, 100 g تاع سكر سنيدة, هو نص كاس نتاع العنبة, 50 g d'huile de table, 50 g تاع زيت المائدة, هو نص كاس نتاع العنبة, 100 g de beurre un petit peu fondu, 100 g تاع الزبدة شوية دايبة, un citron, on va avoir besoin du zeste et un peu de jus. غادي نحتاج نحك شويه د الليمون, ندير شويه العصير ديالو, شويه الحامض, un sachet de levure chimique, خنيشه نتاع الخميره نتاع الحلوه. On va avoir besoin de 2 باكي de gaufrettes. غادي نحتاج 2 باكيات تاع الغوفريت, الغوفريت اللي عندكم, اللي كان عندكم تقدروا تستهلكوه. Les gaufrettes que vous avez, vous pouvez l'utiliser. Et 2 tablettes de chocolat à croquer. Les 2 تاع الطابلات تاع الشوكولا هكا, الا ما كانش هذه تقدروا تستعملوا شوكولا اخرى. On va commencer par mettre les jaunes d'œuf. غادي نديرو صفار البيض. On va rajouter le beurre. Et pardon, il y a un peu un C de sel. غادي نزيدو واحد القريصه د الملحه. Voilà, je rajoute le pincé de sel, نزيد قريصه د الملحه. L'huile, le sucre, زيت, سكر. On va râper un citron bien. نحكو شويه د الحامض. On va presser la moitié d'un citron. غادي نقسموا الحامضه وغادي نعصروا النص ديالها. قسمتها على جوج. J'ai partagé en deux. Je vais mettre juste un petit peu de jus. Voilà. On va commencer bien mélanger le tout jusqu'à qu'on obtient une crème. حتى تجينا واحد الكريمه رطبه وزوينه. Il faut pas qu'il reste du jaune d'œuf. ما خصش الصفار البيض يبقى, خصو يولي كله كريمه هكا. الكريمه هكا. انا هذه اللي بقى لي هنا الزبده. Ce qu'on voit là, c'est le beurre. On va rajouter notre farine. نزيدو فرينه ديالنا بشويه بشويه هكا. نديرو فوق منها هاد الساشي تاع لا ليفور chimique. On va rajouter le sachet du chimique. On a 350 g de farine. On va bien mélanger. Puis on rajoute l'autre moitié. من بعد غادي نزيدو الطريق الاخر. صافي هكا غادي نجمعهم حتى نجمعهم ومن بعد نوريكم الشكل. Ça y est, notre sablé est prêt. On va le réserver au frais 1 heure. صافي سالينا هاد الصابلي ديالنا. غادي نديروه واحد الساعه في الثلاجه ديالنا ونخليوه يرتاح ساعه, ومن بعد ساعه غادي نوريكم الطريقه. Après que notre pâte s'est bien reposée 1 heure, je viens de la sortir de mon frigo. Maintenant je vais façonner des petits gâteaux. من بعد ما درتها ساعه في الثلاجه انا خرجتها. غادي ندير هكا على شكل صبيعات, forme d'un doigt, et je mets dans mon plat. وكنحطها في اللاطه ديالي كنستمر هكا. la même chose, faut qu'il fasse la même taille, le même poids. خصهم يكونوا يديروا طاي وحده ووزن واحد هكا على شكل صبيعات, وكنحطها في اللاطه وانا كنستمر هكا حتى نسالي. Je vais continuer comme ça jusqu'à que je finisse. صافي انا ساليتهم. انا سخنت الفران ديالي على 180. غادي نديرهم يطيبوا ما بين 30 حتى 45 مينوت, ولكن غادي نراقب الطياب ديالي. Ça y est, j'ai fini.
J'ai préchauffé mon four à 180 et je vais les mettre à cuire entre 30 et 45 minutes, mais je vais surveiller les cuissons. ومن بعد ما طابو كيجيو هكا كيجيو محمرين من جوج جهات. Après les avoir cuits, ils sont bien dorés de deux côtés. Maintenant on va les tremper dans le chocolat que j'ai fait fondre et dans la gaufrette que j'ai râpée. انا غادي نديرهم في الشوكولا اللي ذوبت وفي الغوفريت اللي درتها اللي حكيتها هكا كتجي دايره هكا. on va la tremper dans du chocolat. نديروها في الشوكولا هكا. on va enlever tout ce qui dépasse. نحيدو كلشي اللي زائد نديروها في الغوفريت. نديرو لها هكا. انا غادي نديرها هنا في هاد الكوارطه. نتوما ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش. Si vous voulez la mettre dans un petit papillote, vous pouvez. Si vous voulez pas, y a pas besoin. Voilà. On va continuer à faire une autre. Mais faites doucement parce que ça se casse vite fait. ديرو غير بشويه لحقاش كتهرس في الساعه. هكا. On enlève tout ce qui dépasse. On dispose et je vais continuer comme ça jusqu'à que je termine le tout. انا غادي نستمر هكا حتى نساليهم كاملين. هي الحلوه ديالنا صافي ساليناها كتجي هكا كتجي لذيذه وزوينه. صايي on a fini nos petits gâteaux. On va voir de l'intérieur. نشوفوا لداخل كي كيجيو دايرين. كتجي هكا كتجي زوينه. De l'intérieur est bien croustillante. J'espère que ça vous a plu. Si ça vous a plu, n'oubliez pas de vous abonner. Si vous n'êtes pas encore abonné, et mettez et likez. نتمنى والله يكونوا عجبوكم. وإلا عجبوكم ما تنساوش تشاركوا إلا كنتو مازال ما شاركتوش وتبارطاجيو مع لي زامي ديالكم وديروا لايك. ونقول لكم ان شاء الله مره اخرى مع وصفه اخرى جديده. Je vous dis à bientôt avec une nouvelle recette.